Jo, servus. Ja, do bin ich mol widder. Weche de Hiener, weche de Hiener. Do bin ich mol widder, weche de Hiener. Obacht. Pass uff. Pass uff, und zwar, Obacht. Kurwa. Ja, hopp. Egal. Obacht. Do bin ich mol widder, weche de Hiener. Do sin se, siehsch? Do sin se, die Hiener. Ah ja, ich hab die vorhin, ich hab vorhin grad ufgemacht, dass se raus kennen. Do sin se, siehsch? Oh Jesus, nee. Mei Lunge sin schun widder dot. Ah, ich hab denne grad ewe dann noch, do vorhin noch, hab ich denne noch Salat nei gschmisse do. Wie gsaat, ah ja, die Amrocks, die sin, also die eene Amrocks, die zwee, die sin, hey, do sin nur noch drei, wo is dann s vierte? Wo is dann s vierte Amrock? Wart mol. Nee. Wo is dann s vierte Amrock? Kee Ahnung, wo des is. Eens, zwee, drei. Wo is dann s vierte? Eens, zwee. Ah, do is es, do hinne. Do sin se, die Amrocks. Wie gsaat, die sin jo zwische, die eene sin e Johr alt un die annere zwee. Wie gsaat, die missten jo, die missten eigentlich ach schun leche. Also schun Eier leche, awwer des, hey, bis jetzt hän die noch kee Eier gelecht. Awwer ich vermut, dass des vielleicht dann ach jetzt, vielleicht ach vun de Temperatur her, ich weeß es net, e bissel zu kalt is halt vielleicht. Deshalb, dass se net lechen. Kee Ahnung, do war die Woch, war eens mol im Nescht gsesse do, de Amrock, awwer do, es hot kee Eier gelecht, awwer egal, ich denk, dass se vielleicht dann nächschtes Johr dann im Frühling dann vielleicht dann lechen dann, kee Ahnung, also die missten schun leche normal, schun Eier leche, awwer do hot bisher noch keens gelecht. Keine Ahnung, awwer ich vermut, dass es vielleicht ach vun de Temperatur jetzt, also es is jetzt net so kalt, awwer halt jetzt, wo's bissel kälter is, vielleicht, dass se's eigstellt hän. Vermut ich, des is mei Vermutung. Awwer ich vermut, dass die dann nächschtes Johr dann im Frühling widder aafangen mit Eierleche, dass die dann Eier lechen vielleicht. Kennen er mer jo mol schreiwe, ob ihr des ach schun ghabt hän bei eire Hühner. Weil des, do war nämlich, Achtung, wart mol ganz kurz. Ich zieh grad mei Schuh aa, pass uff. Un zwar, pass uff, so. Un zwar, pass uff, weil ich hab ach gelese, manche Hiener, manche Hiener, wenn jetzt zum Beispiel, wart mol, do kenne mer mol gucke. Obacht, do hot's ewe noch e Ei gewwe vun dem Orpington-Huhn. Un vun Zwergsundheimer, ah ja, apropos, des, apropos Zwergsundheimer, apropos, ah, do kummt noch e Orpington-Huhn, do kummen se grad in de Hienerstall. Wie? Joho, wie? Wie? Siehsch, do sin se, wie? Wie? Ja, wie? Ah ja, un zwar des annere Zwergsundheimer, is es des do? Nee. Des is des annere, wo grad drauße noch is. Des hot ach, geschtern hot's agefange mit Eierleche, also des hot ach bissel gebraucht noch. Also des annere Zwergsundheimer lecht jetzt ach Eier, des hot geschtern sei erschtes Ei gelecht. Wie gsaat, weil die Amrocks, ich guck grad mol durch em Futter do, ob des noch genug, ah jo, des is noch genug. Guck mol do. Do Speedy, siehsch, Speedy, oh. Speedy. Oh. Wie? Ah. Wie? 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 Ah, ich hab geschtern de Hienerstall mol widder sauber gemacht do un do des Das Kotbrett dort, das is zwar schon wieder voll geschisse, aber ich hab's gestern sauber gemacht, das will grad ins Nescht, glaub ich. Was is, hä? Gesagt, weil das annere Zwergsundheimer, da hab ich mich ach gewunnert, warum das net lecht. Weil das jo quasi schon e bissel älter is wie jetzt do, wie das jetzt. Un das hat aber gestern angefange, das hat gestern dann sei erschtes Ei gelecht. Ich denk, so werd das ach sei bei de Amrocks. Kennt er mer jo mol schreiwe, also normal müssten die schon leche. Aber die hän bisher noch kee Ei gelecht. Also die hän zwar mol im Nescht gesesse, mol die letscht Woch, aber das is dann wieder rausgange. Aber ich vermut, dass es vielleicht ach jetzt von de Temperature her, also es is jetzt net so kalt, aber keine Ahnung. Aber ich denk vielleicht im Frühling dann, dass die dann lechen dann, hoffentlich. Gucke mer mol, warte mer mol noch ab. Vielleicht, keine Ahnung, vielleicht wollen se jetzt grad net halt. Ich weiß es net, ja. Aber die lechen schon, kennt er mer jo mol schreiwe, ob ihr das ach bei eure Hühner schon mol gehabt hän. Weil normal müssten die leche, normal. Schon, aber wie gesagt, da war schon eens, war im Nescht, aber das hat noch kee Ei gelecht. Ich weiß net, vielleicht is denne, ich vermut, dass es denne vielleicht von de Temperature, also das is jetzt net so kalt halt, das is, keine Ahnung, wie viel Grad hämmer. Ich weiß es grad net genau, aber, weescht, aber, jo, dass denne halt, ich weiß net, ich vermut, ich hoff, dass se dann, wenn's dies Jahr nix mehr werd, dass se dann nächschtes Jahr dann im Frühjahr dann wieder anfangen. Dass se dann anfangen, gscheit. Do mit Eierleche. Siehscht, do sin se, siehscht. Do un do hinne is noch eens. Do is de Tristan, guck. Ich hab denne grad noch Salat nei gschmisse, do, Salat, siehscht. Bissel Salat, do. Siehscht. Do bissel Salat. Jo. Ach, denne geht's gut. Do hinne, denne geht's gut. Soweit. Weil, wie gesagt, wart mol, wo sin mer dann daheim? Des do, des Sundheimer do, des Zwergsundheimer do, wo do grad is, des hat gestern angefange anscheinend mit Eierleche. Gestern hat sei erschtes Ei gelecht. Ich weiß net, heit hat's noch kens gewwe, keine Ahnung. Also heit hat's schon welche gewwe, also, aber des war, do, Achtung, aber war nur eens heit. Aber jo, egal. Ich denk, dass es bei de Amrocks ach so is. Ich denk, dass die vielleicht jetzt Paus machen, vielleicht mit Eierleche. Im Winter jetzt vielleicht, weil es is jo oft so, wenn's kalt is, dass se dann nimmi lechen un dann im Frühjahr wieder, dass se anfangen wieder. Ich vermut, dass des so is. Gucke mer mol. Aber denne geht's gut so weit, siehscht. Do hab ich do die Schissle do wieder mit de Wezekerner. Achtung, Huhn, geh. Gehn mer mol nei, Achtung. Do siehscht. Do siehscht. Sin se, siehscht. Do hinne is noch Wasser. Des hab ich denne gestern frisch gemacht. Do siehscht. Hän se gestern wieder frisches Wasser kriegt, des is de Meister Eder. Meister Eder. Ja, Meister Eder. Du kleiner Meister. Ja, oh Jesus, des Orpington-Huhn werd wieder aggressiv. Hab ich gesagt, wo is denn des Viech? Ich muss grad prüfe, wo des is. Was denn? Wo is denn des? Des is, glaub ich, do hinne. Oder des? Nee. Nee, ja, die Speedy, die lecht jo schon Eier. Aber des annere Viech, keine Ahnung, wo des annere Zwergsundheimer, keine Ahnung, wo des grad is. Ich glaub, des is grad nei gange. Des is, glaub ich, eens grad nei gange. Gut. Ah ja, do. Do siehscht. Weil die is jo älter wie die Speedy. Un die hat gestern hat's angefange, wo se ihr erschtes Ei gelecht hat. Also ich denk, dass es vielleicht bei de Amrocks ach so is. Also do, guck mol do, guck mol, guck mol, guck mol. Ich glaub, die will grad ihr Ei leche. Siehscht, weil die hat, des Zwergsundheimer, des hat nämlich ach, guck mol, Achtung, pass uff. Pass uff. Ich glaub, des geht grad ins Nescht gleich. Achtung, do is es, siehscht. Wie, Huhn? Du Huhn. Oh, Jesus. Schafft denn des? Wie, hä? Du Viech. Des is grad im Hienerstall. Ja, wie gesagt, ich vermut, dass das so is. Achtung. Komm her, Huhn. Jo, was is? Oh, wacht. Geh e bissel zurück. Vielleicht kommt's raus. Ah ja, da kommt's. Da kommt's, Achtung. Huhn. Komm her, Huhn. Und da is es so. Jo, wie? Hm? Jo, wie? Weil das hat nämlich ach gestern angefange mit Eierleche. Und, jo. Heit hat's ach schon, glaub ich, e Ei gelecht, oder keine Ahnung. Aber gestern hat's e Ei gelecht. Wie gesagt, und es is ach älter wie die Speedy und jo, das hat jetzt erscht angefange. Wie gesagt, weil die Amrocks, die, oh, jetzt rauskomme. Wie? Do, weil die Amrocks do, die sehn, so, siehst, die sehn jetzt schon, also die eene, zwee, die sehn, also zwee sehn 1 Johr alt und die andere sehn schon 2. Also 2 Johr alt, die andere zwee und do is jetzt. Oh, Jesus, ne. Ja, wie gesagt, ich vermut vielleicht, dass die dann vielleicht einfach nächstes Jahr dann anfangen mit Eierleche, weil eens war schon im Nescht. Guckt, im Legenescht do. Aber das hat dann net gelecht, aber hopp, egal. Gucke mer mol, wann's soweit is. Aber denne geht's gut soweit. Die Hiener. Ja. Ja, guck, do is noch eens im Kalt. Die do, die Wezekerner. Ich hab denne do, Achtung, heit Morje hab ich denne do noch, Achtung. Do noch paar, das sieht mer. Was is denn das? Ah, das is Salat. Das is noch bissel Salat, Obacht. Ah, die hän die schon rausgekahlt, die hän die schon rausgekahlt, weil ich hab denne noch paar Rosine heit Morje do nei. Und ja, das sin se richtig hohl gedreht, Alter. Speedy. So, siehst. Und das andere, das hat ja ach jetzt, erscht jetzt angefange mit Eierleche, obwohl das, also das andere Zwergsundheimer do hinne, hinner Meister Eder. Do. Weil das is eigentlich, weil das ach älter is wie das. Und das, Jesus. Und ja, das hat ach erscht gestern angefange. Ich glaub, das hat heit, glaub ich, noch net gelecht. Wie gesagt, bei der Amrocks, ich vermut, wenn se dies Jahr nimmi lechen, denk ich, dass se nächstes Jahr dann spätestens gscheit anfangen, wenn's wärmer is, vielleicht, weil das spielt ja ach, die Temperatur spielt, also die Außentemperatur spielt ja ach e Roll, obwohl, oh jo, was is, obwohl das is eigentlich jetzt, das geht eigentlich, also es is net kalt, aber keine Ahnung, vielleicht hän se's einfach schon quasi eigestellt gehabt oder was. Ja, gucke mer mol. Egal. Do siehst, do sin se all. Das is Tristan do hinne. Tristan, jo. Ah, denne geht's gut. Kalt grad, do frisst grad noch eens, Obacht. Do, die, oh. Das Wasser, Obacht. Do, die Wezekerner, do. Die Wezekerner. Do. Do is ach noch eens, do is noch eens. Juhu, juhu. Oh Jesus, oh Jesus. Ah, das is, glaub ich, das Huhn do, wo bissel do, dem, wo's net so gut gange is do. Oder das, entweder das oder das, ich weiß es net genau. Ich glaub das, ja, das glaub ich do. Das, aber dem geht's wieder gut. Obacht. Do, das Zwergsundheimer do, das hat nämlich angefange. Jetzt, ach, erscht gestern oder so hat's angefange mit Eierleche. Obwohl das ach schon älter is wie das andere Viech. Wie das. Ja, gucke mer mol. Ich vermut, dass die dann vielleicht jetzt einfach ufgehört hän und dann halt nächstes Jahr wieder anfangen. Wie Amrock. Oh, jetzt is das der Meister Eder. Meister Eder. Ja. Ja. Wie gesagt. Aber denne geht's gut. Soweit, denne geht's gut, die Hiener. Ja. Ja. Oh Jesus, ich wollt ja noch e Video mache. Oh, do fallt mer, oh, wacht, do fallt mer grad ei. Ich wollt noch e Video mache, welche, do welchem Kahle, also welchem Futter do, was ich denne geb, was ich denne do geb. Do als, do was die immer kriegen do. Immer do, was die immer do zu fresse kriegen do. Das mach ich, das kommt dann beim nächschte Mol. Das kommt dann beim nächschte Mol. Das kommt dann beim nächschte Mol. Ja, aber soweit geht's denne gut. Mal gucke, wann die Amrocks auffangen. Aber ich denk, dies Jahr werd es nix mehr. Ich denk, dass die dann vielleicht nächstes Jahr auffangen dann wieder mit Eierleche. Ich denk, dass die vielleicht auch einfach jetzt, ach, wie die andere Hiener, vielleicht auch einfach jetzt e Paus machen halt, weil's jetzt auch kälter is vielleicht. Und dann, ich denk, dass se dann im Frühjahr wieder dann auffangen. Gucke mer mal. Ja. Ja, aber denne geht's gut soweit. Die Hiener. Siehst, denne geht's soweit gut. Ja, da Lunze. Mal luere, ich hab da noch die Woch, Achtung, ich hab die Woch noch, hab ich de Stall noch, vorgestern oder was, hab ich de Stall noch frisch gemacht oder gestern. Da alles frisch gemacht. Alter, seh ich wieder grad, die sind so dumm. Da schmeißen se da, siehst, schmeißen se da das ganze Futter da rum. Dappische Hiener. Ja, hopp, egal. Weil, wie gesagt, eens war jo, e Amrock war jo mal im Legenescht, also zwar schon drin gehockt im Nescht. Aber dann, das wollt anscheinend de Eilecher, aber dann anscheinend is dann irgendwas dazwische kumme, keine Ahnung, was da war, und dann is rausgange und, ja, egal. Oh, wenn net, denk ich, fangen se nächstes Jahr dann an zu leche. Mir geht's ja net um die Eier, aber trotzdem, das hat mich halt bissel, ja, wie gesagt, hat mich halt bissel gewundert, das wundert mich halt. Ja. Aber soweit geht's denne gut. Du siehst, hän se noch ihr Kale, da hän se noch ihr Futter da, hän se noch genug. Ah ja, das langt noch, siehst. So. Wasser hän se auch noch. Ja, denne geht's halt gut, ne? Hopp. Ah, da is noch der Zwergsundheimer. Juhu, komm nei. Zwergsundheimer, komm. Das will grad net, egal. Ja, denne geht's halt gut, ne? Hopp. Alle. Ich wünsch euch was. Servus, oh, da kommt der Meister Eder. Wie, Meister? Hm? Du Meister. Wie, Meister? Ah, denne geht's halt gut, ne? Hopp. Ich wünsch euch was. Servus. Bis zum nächsten Mal.